You buy a piece of meat, if you know how to separate it and you know which one is tender, right, you can always upsell the product. Right? This is something I learned when I was a chef. Right? For example, if you got a tenderloin or an oxtail, right? Oxtail, everybody wants to buy the head because it's thicker and more meat. Right? The bottom part, nobody wants because it's only a little soft bone there, right? You would always sell the oxtail on the thick part for something else. If you're going to make a soup, you go for the smaller part of the oxtail. That's cheap. You know, maybe 80 baht per bowl of soup. But the oxtail stew with a lot of meat, you can sell it for a higher price, 250, with a lot of nice garnishing, you know. This is how you sell the product. This one, because you know it's very, very tender, you can sell it for a higher price. จากชิ้นส่วน4ส่วนนี้นะคะที่เราเห็นชิ้นส่วนไหนที่เราควรจะตั้งราคามากที่สุดนะคะจากที่ถ้าเกิดเราตัดเป็นแล้วเราดูเนื้อและชิ้นส่วนเป็นแล้วเนี่ยเขาแนะนำว่าชิ้นส่วนนี้คือชิ้นส่วนที่นุ่มที่สุดสามารถขายได้ราคาที่แพงที่สุดนะคะ Now if this is too big, if this piece is too big, you can always put a knife cut here, make it into half, and then you cut it according to how thick you want, right? The customer doesn't care, honestly. All they want to do is when they put this piece of meat into their mouth, wow, อร่อย tender. I don't know how do you say tender in Thai. นุ่ม right? So this is very important, how you handle the product. Okay? Any question? มีคำถามไหมคะ Everybody here shake head when I say that. But when I ask you any question, come on, let's say. If you want to do sashimi, look at this. If you're a special customer, right? If your Kun Yin Lak comes to your restaurant, this is what I would serve to her. I won't give her a tenderloin. She will think this is tenderloin. Okay? This is a special cut for the chef. There's only one piece about, depending how big this piece of muscle is, this will be about 400 to 600 grams. Right? 300 grams per portion, you will make the money. This one, you will definitely sell it for a higher price. If you want to make it into a tenderloin, let's see how we can do it. Right? ชิ้นส่วนนี้จะเป็นอีกชิ้นส่วนหนึ่งที่สามารถขายได้ราคาแพงนะคะเนื่องจากอย่างที่เรารู้กันว่ามันเป็นตัวของเทนเดอร์ลอยซึ่งราคาของรัมเนี่ยจะถูกกว่าเทนเดอร์ลอยประมาณ 60% อันนี้ก็จะทำให้เห็นว่าแล้วถ้าเกิดอยากจะขายเป็นเทนเดอร์ลอยล่ะทำยังไงก็แค่การขึ้นรูปนะคะ So basically, you cut it thicker and you break it down, right? And if you really want to make it shape, you could take a dry towel, a tea towel, you put it in and you squeeze it around. It will become a shape of the tenderloin. Okay? So you actually can make 2 pieces of tenderloin, many more medallions, right? Depending on your grammage of your product. I think you should be able to make money. These are things you don't throw away, right? You pick up all the red meat, the one that you cannot use, right? You make a stock with it. And all this fat, you look at it, it's a very healthy fat. It's powdery, telling you this is a real, you know the animal when they eat, first time just like a human being. The first fat that you put on your body is under the skin, right? The next one will be your internal fat. Internal fat, this is the internal fat, right? The third fat that you will put into your body or the animal will put into the body is this one. These are what we call intramuscular fat. This is actually basically, in layman term, marbling. Okay? ไขมันในสัตว์นะคะมีทั้งหมด3ส่วนนะคะนอกเหนือจากตรงนั้นที่เขาให้ความรู้เพิ่มเติมนะคะคือไขมันส่วนชั้นต้นนั่นก็คือไขมันใต้ผิวหนังนะคะไขมันส่วนที่2คืออะไรคือไขมันที่เราทำการแล่ออกมาอย่างที่เห็นว่ามันจะมีค่อนนุ่มนะคะสามารถฉีกขาดได้ง่ายอีกส่วนที่3คือไขมันที่ซึมเข้าไปในเนื้อหรือที่เราเรียกกันว่ามาร์เบลิงนะคะคือลายหินอ่อนในตัวเนื้อนั่นเอง And ค่ะ have question yes top side is a very different muscle. Top side comes from the leg of the animal. It's actually inside the thigh.
I'm not going to tell you where, right? But it's just here. This bone, this is your top side. This is your outside or the silver side. Basically, the top side is a very dry muscle. But if you're going to roast a beef, a top side will be a good roast, a cheap roast, right? If you need to roast it very slow. Because if you roast anything fast, you lose a lot of moisture. And when you lose a lot of moisture, the meat becomes dry. When the meat is dry, it becomes chewy. Okay? So you got to know which part of the body the muscle is located. And then you apply cooking methods to it. Right? If you talk about shin, Wagyu shin, that one is a fantastic piece of meat for making stew. And when you say Wagyu stew, people will say, oh, I will pay a higher price for it. Okay? This is how you look at it. Psychologically, you know the Japanese, they only buy the neck. The neck roll. And they make into their shabu shabu, yakiniku, everything. อย่างที่กล่าวไว้ตั้งแต่ข้างต้นนะคะคุณจูนถามว่าตัวรัมกับตัวท็อปไซส์เหมือนกันไหมนะคะเขาก็บอกว่าไม่เหมือนกันก่อนอื่นเราควรจะรู้ก่อนว่าชิ้นส่วนที่เราต้องการใช้เนี่ยมันอยู่ส่วนไหนของสัดส่วนของเนื้อนะคะรัมมันจะอยู่ส่วนหลังด้านหลังส่วนตัวท็อปไซส์เนี่ยจะอยู่ด้านในของขาอย่างที่เราเห็นแล้วถ้าเกิดอยู่ด้านในของขามันมีการมูฟเมนต์เยอะกว่าตัวด้านหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหนียวกว่าไฟเบอร์ก็จะหยาบกว่าสิ่งที่ทำได้ขอบกับตัวท็อปไซส์คืออะไรคือเอาไปโรสเอาไปทำโรสบีฟวิธีการคือทำยังไงถ้าเกิดโรสต้องที่อุณหภูมิต่ำๆและใช้เวลานานๆนะคะ You see this beef is so tender I can just pull it out right The secret to getting a good piece of meat is to age the product A lot of people think 4 days 5 days age it doesn't work that way right You must allow it to at least age for 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks. The higher longer you age it, you will lose more water on the outside. So the flavor will gather inside the meat and it become more intense. But you don't have to dry age it. You vacuum pack. You keep it inside the chiller, 0 degrees. It will naturally age too. Yeah? I went to a supermarket here, not mentioning name. They sell dry aged beef. Dry aged. They just leave it to dry like that in the chiller. And when I go and see the other chiller, there are so many beef trimmings being sold, which is ridiculous. Right? So you are wasting a lot of money there. Right? It is better for you to vacuum back and age it wet. So the moisture is very minimum loss. Okay? Yeah. It can go in if it's imported Australian or US. It will last you about 90 days. Huh? 90 days. 90 days. 90 days. No problem. 3 months. อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เนื้อนุ่มนะคะเขาเรียกว่าวิธีการเอจจิ้งนะคะวิธีการเอจจิ้งคืออะไรคือการทิ้งเนื้อไว้ในอุณหภูมิที่0 องศาในแวคคัมแพ็คไม่ใช่ในให้กระทบกับอากาศโดยตรงนะคะในแวคคัมแพ็คระยะเวลาต่ำที่สุดคือ14 วันวิธีการนี้คืออะไรคือการที่ให้เอนไซม์ในเนื้อเนี่ยทำการย่อยแตกไฟเบอร์ของเนื้อทำให้เนื้อนุ่มขึ้นซึ่งอันนั้นคือวิธีการเอจจิ้งเนื้อที่ดีที่สุดนะคะHopefully, at 0 degrees, you can last about 4 to 5 days, right? If you are going to defrost, I would not defrost everything. If you buy a strip loin that's frozen, I would cut it into half, portion, defrost half of it, cut into steak, keep the other part frozen, right? If you defrost all of it, you are taking big risks, unless you can sell it all. You know, those days when I was a chef running the restaurant, I could sell 2 strip loin, no problem. That will be about 30 pieces of steak. So we have to defrost every day, right? If you can't sell so much, I would advise you buy half. No, not buy half. Cut into half, keep that one frozen, and defrost this and cut this, and vacuum pack.
If you can't afford to have vacuum pack, you can just soak it in a tray with some corn oil or olive oil, right? The oil is thicker than the juice, so it will prevent the juice from coming out, right? Even though you put it at 4 degrees, advisable at 0 degrees, okay? So it's very important you know how to handle your product. Some people, they don't know. They think what they're doing is right. But if you tell them, they think, oh, this is different. In olive oil, in corn oil, you can add in your flavor, your garlic, your thyme, or whatever you want to add into the oil, it will get absorbed into the meat. Okay? So it's very simple, science, right? A little bit of creativity, a little bit of science. When I was a student in school, Too long. right? Too long? Too long, yes. Okay. นะคะคุณจูนถามว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยวิธีการละลายที่ถูกต้องคืออะไรเขาบอกว่าขึ้นอยู่กับว่าร้านอาหารของแต่ละท่านเนี่ยมีการขายขนาดไหนถ้าบอกว่าเราขายไม่ทันหรอกทั้งชิ้นสติปลอยทั้งชิ้น10โลเนี่ยขายไม่ทันก็คือตัดให้เป็นครึ่งก่อนอีกครึ่งนึงเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งละลายนะคะละลายแค่ส่วนเดียวเนื่องจากว่าถ้าละลายแล้วเนี่ยคุณภาพของสินค้าก็จะเสียไปพอละลายเสร็จแล้วทำยังไงเขาแนะนำว่าวิธีการที่ดีที่สุดคือเอามาใส่ในถาดแล้วก็เอาตัวน้ำมันข้าวโพดหรือน้ำมันมะกอกทาเคลือบเอาไว้เคลือบเนื้อเอาไว้เนื่องจากว่าน้ำมันเนี่ยความหนาแน่นเยอะกว่าตัวน้ำที่อยู่ในเนื้อมันจะทำให้น้ำในเนื้อเนี่ยไม่ระเหยออกมาเนื้อก็ยังคงชุ่มฉ่ำอยู่ไม่แห้งนะคะ Buy something cheap, make more money. But of course, if you still want to buy tenderloin, we sell it to you, right? Horeca or Siam Food, they will sell you anything you want. But as a chef, you must remember your food cost is the most important part. Yeah? This is what you can do to achieve your food cost. What you can do with the flank steak? Flank steak, basically Mexican food. You can grill it. But the flank steak is inside, here. So it could be a little bit chewy. Unless you buy a Wagyu Frank, which is a very young animal, it's well fed, you can actually grill it, right? But always like to put a little bit, you know why they put lime into fajitas is because they want to break down the muscle, right? So any acid will help you to break down the muscle, okay? Look at where the location of the muscle is. Then you decide what you want to cook. Then you go and buy. Don't buy a sirloin steak and use it as a roast beef. If you sell tenderloin at 600 baht, your neighbor will also sell it about 600 baht. This will never go down in price. If you can buy something cheaper than this, sell more of this, your neighbor can keep selling the tenderloin. You'll be making the money with this. He'll be wondering how come you are making so much sales and profit, right? So as a chef, you must think like that. This one can be roast beef. It can, bits and pieces like this, can make into a Wagyu pie or Wagyu stew, right? So it is for you as a restaurant owner, as a chef to open up the mind. Okay? อย่างที่เขาบอกนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถจะช่วยลดคอร์สให้กับผู้ประกอบการ เนื่องจากว่าส่วนที่เห็นทั้ง3ส่วน4ส่วน3ส่วนนี้นะคะหรือรวมทั้งตัวทีโบนเนี่ยมันไม่มีทางที่ราคาจะลงมีแต่ราคาขึ้น เนื่องจากว่าเป็น3ส่วน4ส่วนที่ทั้งโลกทั่วโลกต้องการทุกคนรู้จักแต่สติปลอยทุกครั้งรู้จักแต่เทนเดอร์ลอยนะคะแต่อีกอย่างหนึ่งที่ทุกท่านเห็นวันนี้จะเป็นตัวที่ทำเงินให้นะคะ My friend does a lot of Wagyu promotion with this cut. He will never tell you it's rum. The promotion states Wagyu beef Australian, and it's all this cut. He will make steak, he will make entrecote. This one he will sell for a higher price, name it as entrecote, right? This one he will say eye of rum or fillet of rum, and he will sell it for a higher price. The rest of the trimming, he trims it, he makes fajita, he puts it into a wrap, he sells you for about 35 to 40, 350 to 400 baht per portion for fajitas. So it's up to you. You buy something, you can use so many cuts. Yeah?
ซึ่งอย่างที่เห็นว่าล้ำหนึ่งชิ้นนะคะเราสามารถจะมา create เมนูได้หลายเมนู อันนี้จะบอกว่าเป็นสเตียรอยด์ก็ได้ซึ่งตัวนี้ Eye of Lump หรือ Lump Fillet ตัวนี้อาจจะเป็นสเตียรอยด์อีกตัวหนึ่งหรือบัตรหรือช็อตลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถจะ create เมนูได้เองนะคะ Years to come, I don't know how much is the price now because I don't deal with costs, right? I know every animal has two. Maximum this will be 2.5 kilo per piece. So if you want to use 1 month, let's say 20 or 40 kilo of tenderloin, you will think that there will be how many dead cows, right? And with the natural environment, right, with drought, right, price of corn is up, everything is up, this thing will never go down. อย่างที่อ้อบอกนะคะว่า3ส่วนนี้ไม่มีทางที่ราคาจะต่ำลงอย่างตัวเทนเดอร์ลอยอย่างเงี้ยมากสุดจะมีแค่ 2.5 โลนะคะในตัววัว1ตัวมี2เทนเดอร์ลอยจากวัวน้ำหนัก350อัพมีเทนเดอร์ลอยแค่ประมาณ5กิโลสามารถจะอิมเมจินได้ว่าราคามันจะเป็นขนาดไหนอย่างตัววากิวเทนเดอร์ลอย45เนี่ยถ้าขายมันจะขายที่ประมาณ 3,000 กว่าบาท 2,000 ไปปลายนะคะแต่ตัวรัมเนี่ยอาจจะอยู่แค่พันต้นๆซึ่งเราสามารถจะมาครีเอทเมนูอย่างอื่นได้เยอะแยะนะคะขึ้นอยู่กับความครีเอทีฟของแต่ละคนค่ะbecause we sell Wagyu Negro now we promote Wagyu Negro as the marble score 6 to 7 what the menu that you recommend to do with the Wagyu Negro beside the yakiniku Basically, it depends on what you want to do with it, right? You can make it into a steak, but not too thick, right? You can make it into a thin steak, because the thinner you cut the meat, right, the more tender it is, right? If you look at this one, compared to this one will be harder to eat. You cut it across the grain, look. So you cut it small, you can maybe call it a grilled Wagyu steak, right? Put a few pieces. Instead of one chunk of meat, you cut into a few pieces, you just put in. You know, like cuts that is not evenly in shape. You can grill small pieces and you still can call it a Wagyu steak, right? This is how you play with things like that, right? The menu is for you to decide. You can grill it, you can boil it, or whatever you want to do with it. But as a chef, you must try it, eat it. นะคะอย่างที่คุณจูนถามว่าเรามีโปรโมชั่นระหว่างสยามฟู้ดกับโฮริก้าเนี่ยคือวากิวเนกโลนะคะวากิวเนกโลที่มาร์เบิลสกอร์6-7คือมาร์เบิลสกอร์ที่ค่อนข้างจะสูงในตัวเนื้อวัวนะคะซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดเป็นวากิว6-7เนี่ยราคาสติปลอยเนี่ยไม่มีทางต่ำกว่า 4,000 นะคะซึ่งเราขายอยู่ไม่ถึง 1,000เราสามารถจะทำอะไรได้บ้างกับตัวนี้นอกจากตัวยากินิกุที่เราโชว์กันอยู่ตรงทางด้านนิคอนโชเก้นตรงนั้นนะคะสามารถทำเมนูที่เป็นเจแปนิสสไลด์บีฟเป็นวากิวสไลด์ได้เนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถจะทำเป็นสเต็กได้นะคะแค่ตัดให้บางนิดนึงนะคะเพื่อให้ความนุ่มของตัวเนื้อยังอยู่มาร์เบิลสกอร์สวยยังไงก็นุ่มค่ะนะคะจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ท่านสามารถโปรโมทในเมนูได้นะคะโอเคThank you very much. ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมสัมมนาวันนี้